Bakwethu siyadibana kuhlelo lwamaviki wonke. Buza iBhayibheli uphendule olamukelayo umfundisi uEsindlovu. Ngihamba lo mfundisi uOP Mpofu. Sikhangela incwadi ekaSambulo lokho esijula layo. Sithatha indaba eziqhakathekileyo kakhulu ezokuphela kwesikhathi lensuku zokugcina. Ngithemba ubana lisilandela kahle lapho lisizwa likhona. Ithini phinde inombolo zocingo andubani umfundisi asamukele 0718444196 ukuze uthole ugwalo oluthiwa The Great Controversy, impi enkulu kumbe impikiswano enkulu phakathi kwaKristu loSathane. Luza kuncedisa ukuzwisisa indaba esixoxa ngazo. Mfundisi Mpofu, siyakwamukela. Siyabonga. Sanibonani balaleli, siyathokoza njalo ukuhlangana kuleli iviki ezifundweni zethu. Lapho sithokoza khona ndawonye ukufunda ilizwi likaNkulunkulu. Amaviki la silokho sisencwadini kaSambulo. Kungumthandazo wami ke ukuthi umoya engcwele asiphe ukukhanya lokuzwisisa lamandla okulalela ilizwi likaNkulunkulu, ikakhulu ngezikhathi esiphila kuzo ezandulela ukuza kwenkosi kwesibili. Sengathi uThixo angaba lathi asibusise sonke. Umfundisi uOP Mpofu, siyabonga. Siyabonga, amen mfundisi. Mfundisi namhlanje sikhangela incwadi kaSambulo ngo14 angithi kunjalo. Mhlawumbe ungasifundela indimana eka13 sisiya ka20. Siyabonga. Sambulo ngo14 verse ngika 13 sisiya ku20. Ithi yona ngasengisizwa izwi livela ezulwini lisithi, loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo utsho umoya. Ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Ngase ngibona bheka nanto ifu elimhlophe. Laphezu kwefu kuhlezi ofana lindodana yomuntu elomqhele wegolide ekhanda lakhe la sesandleni sakhe elesikela ebukhali. Enye ingilosi yasiphuma ethempelini imemeza ngezwi elikhulu isithi kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho uvune ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Ohlezi phezu kwefu wayeseliphosa isikela emhlabeni, wawusuvunwa umhlaba. Enye ingilosi yasiphuma ethempelini elisezulwini layo ilesikela elibukhali. Lenye ingilosi futhi yaphuma ealtare inamandla phezu komlilo, yamemezwa ngezwi elikhulu kuyo ebilesikela elibukhali isithi, faka isikela lakho elibukhali ubuthe amahlukuzo omvini womhlaba ngoba izithelo zomvini zivuthiwe. Ingilosi yasiliphosa isikela layo emhlabeni, yawuvuna umvini womhlaba, yawuphosa esikhamweni sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu. Isikhamo sanyathelwa ngaphandle komuzi, kwaphuma igazi esikhamweni laze lafika ematomini amahashi, liqeda amastadiu ayinkulungwane ayisithupha. Mfundisi, sihlubele indlu ekasini. Siyabonga. Sesigqibile indawo isahluko sika14 angithi. Yes. Sikhumbula ke ukuthi sibe sikhangela udaba lwengilosi ezintathu. Sivezile ke ukuthi udaba lwengilosi ezintathu yisixwayiso sokugcina uNkulunkulu asiletha emhlabeni. Andubana uJesu aze okwesibili. So ngezinye indlela kungachunyelwa udaba lwengilosi ezintathu, umhlaba uyabe usuxwayisiwe. Oyabe sekhetha ukusindiswa uza ukhetha, okhetha ukulahlwa uza kwenza njani, uza ukhetha. So lapha sesikuSambulo ngo14 ke iverse ngo13 usiya ku20 eza ngemva ukuchunyayelwa kodaba lwengilosi ezintathu. Ungakhangela udaba lwengilosi ezintathu seluchunyayeliwe, sokubonakala ophethe isikela esezovuna umhlaba. Usisho ukuthi udaba lwengilosi ezintathu lungavele luphele ukuchunyayelwa, umhlaba uyavunwa ngoba abantu sebetsheliwe, abantu sebexwayisiwe, abakhetha ukusindiswa abakhetha, abakhetha ukulahlwa abakhetha. So ingcenye esiyikhangelayo lapha ingcenye eveza ukuvunwa komhlaba ekuzeni kwesibili kaJesu ngemva kokuchunyayelwa kodaba lwengilosi ezintathu umhlaba wonke. Mfundisi, abanye abantu bayakhangela bakhangela ukuthi phose angithi abantu emhlabeni bafika i8 billion kunjalo. Bese sikhuluma njalo ngabantu abalenda ungakafinyelelwa khona kunjalo. Bese besithi uJesu kachana. Lapho kuzafika khona kumagumbi amanomhlaba kuyabe kunini bazinika iminyaka eminingi bathi ayekela ke sibone okunye la kunjalo. Ungabancedisa njani abantu abanjalo? Siyabonga. Kulento ezimbili khonapho. Eziqhathekileyo nxa sikhangela isikhathi sokuza kukaJesu. Oqala ukuthi umuntu angafa loba isiphi isikhathi.
so angikwazi ukuthi ngiyakufanini so khona lokho kumele ukuthi kungenze ngihlale ngilindile ngoba ngavele ngife ngingakhethanga uJesu kuthi ukuthi sengilindele uvuko lokulahlwa so ngenxa ukuthi angikwazi ukuthi ngiyakufanini kuqhatheke ukuthi ngilungisele okwesibili siyafunda lapho ukuthi izehlakalo lezi esikhuluma ngazo lapha izehlakalo ezikhulunywa nguNkulunkulu uNkulunkulu ulamandla okwenza izinto ngendlela thina esingayizwisisiyo ungabuyela ngale kuPetru uthi ilanga eli1 kuNkulunkulu lingaba inkulungwane inkulungwane ingaba ilanga elilodwa so ngokukhangela kwelihlo lomuntu singabona sengathi ukuthunyelwa kwevangeli kungathatha isikhathi eside kodwa uNkulunkulu lezi indlela ezinengi kakhulu ezokuthi ivangeli leli lifinyelele abantu ngesikhathi thina esingasicabangeliyo so ukuthi ivangeli liyafinyelela abantu abanengi kuyathatha isikhathi esingana ukuthi lifinyelela abantu abanengi kweyeme kuNkulunkulu uNkulunkulu angakuphangisisa ngendlela thina esingayikhangelelanga ngalelo sizathu asingeke sakhangela ipopulation yomhlaba bese sithi hayi kusesekhatshana lapho kuyafinyelela khona 8 billion yonke le uNkulunkulu angakwenza ngesikhathi esifitshane mfundisi ukhulumile ngendaba yeCovid kunjalo kwathatha isikhathi esinganani ukuvala umhlaba kwathatha isikhathi esingana kusenziwa ngabantu sonke sasele simangele kwenziwa abantu lo ngabona uRoma la ngabancedisa abalali uRoma 9:28 kunjalo ukuthi uNkulunkulu uzawugcina umsebenzi ngesikhathi esifitshane bengutsholo nje ukuthi abantu kwesikhathi bayakhangela khona ukuba kodwa khona mfundisi nxa mina ngakhulela ekhaya ubaba esebenza la koBulawayo la wayethi nxa ubaba ezabuya ibhasi edlulayo sasikhangela sasigijimela ibhasi inganyama sithabe ubaba ukhupha kodwa nxa uJesu simthanda kungenziwa yini ukuthi thina ibhasi yakho singabi le ndaba layo akuvumi kuyavuma yini khona akuvumi nxa uJesu simthanda ibhasi yonke ithutha siyagijimela la lokwenzakala sonke sikukhangele ingaba yiyo yini mfundisi kulalabo kuthiwa bakusisiwe abafela enkosini si kutshoni lokho kuyini siyabonga so lapha iBhayibheli ikhuluma ngendaba yabafayo la ithi yona babusisiwe labo abafayo befela enkosini kusukela kulesi sikhathi ngezindlela uJohane wayetshengiswa ngabantu abazakufa ezikhathini zokucina abantu laba babusisiwe ngoba bafa uJesu esisendaweni engcwele ngezindlela sebeke baba lenzwisa yokubona izehlakalo zensuku zokucina ngoba kusukela ngo1844 seke sakuthinta emuva abantu abaphila kusukela ngo1844 yiso sodwa isizukulwane esiphila ngemva kokubana uJesu esesesigabeni sokucina somsebenzi wakhe emhlabeni umusa ungakanjani ungakavala so iBhayibheli lithi babusisiwe abanjalo ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo iyasitshela ke lapha iBhayibheli ukuthi kwesinye isikhathi siyalahlekelwa izihlobo zethu ezithandekayo incwadi kaSambulo ngiyayithanda ngoba iyasipha ithemba ukuthi la nxa besifa uNkulunkulu uyabaphumuza sike sakhuluma ngesikhathi soPaulo esiluthi uNkulunkulu uzavumela ukuthi abanye abantu abamthandayo balale leso sikhathi singakanjani singakafiki ebaphumuza esazi ukuthi uzabavusa bamukele impilo engapheliyo ngibona ngani angazimbuza buya kukho mfundisi sitsho bonke abantu yini ngoba phela ngaba lo1844 kulantu abangaka sebafayo baningi kakhulu kunjalo bayabasifa ngo-First World War labo Second World War asibali lezi ezenzakale ngapha kunjalo sitsho wonke umuntu yini kumbe kule qula elithize elitshiwo leli ndimana siyabo kukhulunywa ngabantu abafela enkosini nothi umuntu wonke kukhulunywa ngabantu abafela enkosini enxa ufuna ukubachasa abafela enkosini ngabanjani siyabo ngabafa belobudlelwano loJesu ngabafa benqobile izono zabo ngegazi lewundlu itsho njalo kwenye indawo ngayifunda kuSambulo ukuthi banqobile bagezile ingubo zabo ngegazi lewundlu nxa besifa abanjalo bafa belindele ukuvuka kwempilo engapheliyo angazimbuza ilanda futhi yona liyathi ukhuluma ngethemba esiba lalo kunjalo khonapho kuSambulo 2:10 lo Thessalonika uthi lithemba bani siyabo ikakhulu ekufeni la siyabo nxa uyikhangela lapha kuSambulo 2 ivesi ngelika 10 ithi yona ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho bheka uSathane uzakuphonsa abanye kini entolongweni ukuba niliwe futhi lizakuhlupheka izinsuku ezilishumi kodwa thembeka kuze kube sekufeni ngoba ngizakunika umqhele wokuphila siyananzelela ukuthi kwesinye isikhathi evangelini la
ungakhangela embalini bakhona abantu abafayo ngenxa yokuchumayela ivangeli. Bakhona abanye abafelwa izihlobo ezikholwa ezimthandayo uNkulunkulu. Kodwa lapha siphiwa ithemba ukuthi la nxa sibhekane lokufa ukhona umqhele wokuphila. Ngezinye indlela emuntwini ofela kuJesu ukufa kayisikho kuphela kwendaba. Lukhona usuku lovuko. Ngendlela uJesu uzakuza ukhale impalampala likhali icilongo uzamemeza athi lina lonke elifele elisethulini oluqandayo vukani. Baza kuvuka abangcwele. Uyakuchasisa uThesalonika ubeka kuhle ngale. Mfisa ukuthi ngabe uyayibala le isikhathi siyavuma. Asiyibale. Sifunda Thesalonika uqala ngo4. Ivesi ngelika 13 sisiya ku18 zayifunda lapha ngoba ngenye indaba yethemba ithi yona lapha kepha asithandi bazalwane ukuba lingabi lakwazi ngabalalayo ukuze lingadabuki njengabanye abangenalo ithemba ngokuba uba sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha labaleleyo kuJesu kanye laye ngokuba lokhu sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asikubandulela ngempela abaleleyo ngokuba inkosi uqobo lwayo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengilosi enkulu la ngecilongo likaNkulunkulu labafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba layo inkosi kuze kube phakade ngakho ke duduzanani ngala amazwi so indaba leli singathi thina lithemba eledlula wonke amathemba ngoba sikhuluma kunje lami nginje nyamfelo isihlobo sonke kakho ngama lapha nathi mina kangaze mfelo emhlabeni kodwa nansi indaba lapha ithi la nxa sifelwa singakhali singadabuki njengabangelalo ithemba ngoba labo abafele kuKristu baza kuvuka ngoba uJesu wafa wavuka wanqoba ukufa uyikuvuka lokuphila so ngezinye indlela ivangeli leli elikaKristu yilo lodwa elikunika ithemba phezulu kokufa kalikho elinye ivangeli elihlona umuntu angafa uza kuvuka ngaphandle kwelikaJesu abafa befela kuKristu ngelinye ilanga baza kuvuka ngithathekiswa lapha ethi kuthiwa thina esingathola nguJesu siphila kuthiwa asikubandulela ukuyahlangabeza uJesu baza kuvuswa siyehlangana loJesu kanye ngesikhathi sisodwa ngizabuya mfundisi embuzweni namekela ngugcine usichasisele ngendaba zokufa ukufa inhlobo zokufa lenhlobo zokuvuka siyabo singaqala siye mhlawumbe uJohane aqala ngiye kuJohane ngo5 ivesi ngu28 no29 ngesizwe laphana ukuthi isitshelani mayelana le ndaba yokufa lokuvuka Johane ngo5 verse ngu28 ithi yona lingamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa ilizwi layo abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa lapha iBhayibheli iveza iqiniso eliqhakathekileyo ithi owakuqala bonke abantu abafa abasemathuneni baza kuvuka liqiniso lokuqala esilifundayo la leqiniso lesibili ukuthi kulokuvuka okubili kulo ukuvuka kwakuqala kuthiwa ngokwabenze ukulunga abenze ukulunga kuthiwa bavukela ukuvuka okuphila okunaphakade yilo lokuthiwa luvuko lwakuqala okuthiwa yi-first resurrection then bese kusithi abenze okubi bavukela ukuvuka kokulahlwa ngezindlela laba ngabavukela ukuyechibini lomlilo then usambulo ngu20 ivesi ngelika 4 usiya ku6 iyasincedisa ukuthi abantu laba ukuvuka lokhu kuyenzakala nini ithi yona lapha usambulo ngu20 ivesi ngu4 ithi yona ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo banika ukwahlulelwa ngabona lemiphefumulo yababenqunywe amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu na ngenxa yezwi likaNkulunkulu nalabo abangakhonzanga isilo lomfanekiso waso nabangamkelanga uphawu lwesilo ebunzini labo lasesandleni sabo baphila babusa kunye loKristu iminyaka eyinkulungwane abafileyo ababesele kabaphilanga yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane lokhu yikuvuka kokuqala ubusisiwe njalo ungcwele olesabelo ekuvukeni kokuqala kulabo ukufa kwesibili akunamandla kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu labakaKristu babuse kanye laye iminyaka eyinkulungwane lapha sesifundani sifunda ukuthi uJesu esiza ngale kuJohane kuthiwa kulabanye bavukela ukulunga bese kuthiwa abanye bangavuka kulabanye abazasala befile okweminyaka eyinkulungwane so sifunda ukuthi
kulokuvuka kokuqala okwabangcwele abafele kuJesu yibo abavuka ekuzeni kwesibili kukaJesu lapho then ababi abathola uJesu befile kabavuki kuze kudlula iminyaka emingaki eyinkulungwane ibisisithi yona ubusisiwe njalo ungcwele oba lesabelo ekuvukeni kwakuqala ngoba kulabo abazakuvuka kwakuqala ukufa kwesibili akunjani akulamandla so sesifunda futhi ukuthi kuthi kulokufa kwakuqala lokufa kwesibili so ukufa kwakuqala yikuphi ukufa kwakuqala yilokhu okufiwa ngabantu bonke abalungileyo labangalunganga njalo ukufa kwakuqala kulovuko yikho kuqathele umile sikunanzele abalungileyo abafufa kwakuqala bayavuka bevukela ukuphila okungapheliyo ababi abafufa kwakuqala bavuka bevukela ukwenza njani ukubhujisa ukulahlwa so iBhayibheli ibisisithi kulokufa kwesibili ukufa kwesibili lokhu kuthiwa akulamandla kulabo abavuka evukeni lwakuqala ukufa kwesibili ungabala kwapho siya phambili kuSambulo 20 verse 11 siya ku15 iyakuveza ukufa kwesibili yikufa kwechibini lomlilo yikufa kwabantu ababi abaza kuphosela echibini lomlilo bafe babe ngumlotha ukufa kwesibili akulavuko njalo ukufa kwesibili ngokwababi kuphela abalungileyo bafa ukufa kwakuqala baphelele khonapho sebeza kuvuswa baphila impilo engapheliyo kuyacaca mfundisi kodwa ke kuhle ukuthi nxa kade ukhuluma yona lana inkolo esikhulume ngayo yobupapa iyafundisa abantu ukuthi umuntu angafa uyahamba ePurgatory uthini kwathini kulabanye futhi abazokhuluma nxa umuntu eseflota sehambile ezulwini uvele sehambile seyamkele izingilosi batsho njalo singabancedisa njani angazi babebala ngapi babebala njani iBhayibheli sibuyele khona phana kuJohane ithi yona izikhathi siyeza ukuba labo abasemangcwabeni so nxa besezulwini bavuka njani emathuneni engxenye okunye kubaphambasa bamba umuntu ngomfundisi ukuthi uJesu uza iverse ibale kuThesalonika ngaluthi uza kubaletha itho njalo ibalela phana uThesalonika 4 yabanye kuyabalahla khona phana uthi abaza kuhlwithwa hayi ungayibala ku13 khona phana uverse 13 sibuyelele kancane siyavuma isikhathi sethu Thesalonika 4 verse 13 ithi yona kepha asithandi bazalwane uba lingabi lakwazi ngabalalayo ukuze lingadabuki njengabanye abangenalo ithemba ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha labaleleyo uJesu kanye laye abanye babala kwa ukuthi uzabaletha yes so lapho ke ulimi esikhuluma ngolimi kaThixo esikhuluma ngolimi kunjalo nxa ikhuluma ngokuthi uyabaletha lapha ikhuluma ngokuthi uyabasusa emangcwabeni ayithi ukuthi ubuya labezulwini kathi nxa elabezulwini uyabelani la kulo ukuthi asahlale khona ngathi ngoba isizathu akwenza ingqondo ngoba isizathu siyasusa uJesu ezulwini ukuthi kulabantu kumele abalande lapha emhlabeni ukuba letho okukhulunywa ngakho lapha ngolimi lweBhayibheli lesiGriki la kuthi ukuthi uyabasusa uyabakhupha emathuneni abese bathatha ahambe labo manje ubona ke mfundisi ukuthi abantu kubala kuyasilahla ibale elilula lona leli umuntu uyathi uJesu uzabuya labo ngani kulamagama amabili engifuna siwahlanganise ngifundisi lapha ngesikhathi sethu kukhona ohlezi phezulu kweyeze phethe isikela lokuvunwa komhlaba xa ungahle ukubambanise kokubili ukuthi kutshoni khonokho mbani ophethe isikela kutshoni ukuvunwa komhlaba siyabonga nguverse 14 lo ithi yona ngase ngibona bheka nanto ifu elimhlophe laphezu kwefu kuhlezi ofana lendodana yomuntu elomqhele wegolide ekhanda lakhe lasesandleni sakhe elesikela elibukhali singathi siye ku16 mfundisi lesihlu ukuchasiseka ithi yona ohlezi phezulu kwefu waseliphosa isikela emhlabeni wasewuvuna umhlaba so lapha sibona ukuthi iBhayibheli iyaveza ukuthi indodana yomuntu nguJesu so lapha uJohane uboniswa uJesu esesiza emhlabeni ukuthi azovuna nxa ukhulunywa ngokuvuna lapha awukhulunywa ngokuvuna amabele emasimini njengoba sakuchasisa ukuthi incwadi kaSambulo incwadi ebhalwe ngani ngemifanekiso so kusetshenziswa umfanekiso wokuvuna lapha ukuthi izilimo sezivuthiwe so kumele zivunwe zibuthelwe esibayeni so indodana yomuntu nguJesu uyabe seqhamuka ngamafu esesizwe kwesimini uthiwa uphethe isikela
isikela lapha ingumfuziselo wokuvuna ngokuswela bayivuna ngesikela kunjalo abakhulele kakhulu ekhaya bayawazi amasikela lawo ayesetshenziswa thina sazi ogogo babesebenzisa iyabe igobile so isikela yakhona ngeba besika ngaso so isikela lapha ingumfuziselo wokuvuna so obuyayo lapha njengendodana yomuntu nguJesu esesiza ukuthi azovuna umhlaba ngoba phela abantu sebenzile izinqumo zabo kulabantu bakhe uJesu asebemkhethile abalungile ukuthi babuthelelwe abathathe baye ezulwini. Mfundisi ngiyakwazi ukuthi khonokho esikhuluma ngakho ukuthi abantu bayabala iBhayibheli kodwa mbe bengalizwa mbe befaka kwabo kwesikhathi nxa kufiwe umuntu uNkulunkulu uyavuna ethi ukuvuna abantu nxa besifa singabancedisa njani abantu abathi ukufa kwabantu uNkulunkulu uyavuna kuyafana nendlela okukhuluma ngakho kumbe baqinisene kakhulu nxa indaba kumele siqale sibuyele futhi emuva eBhayibhelini ukufa vele kwakukhona yini ecebeni likaNkulunkulu iBhayibheli lithi hatshi uNkulunkulu wayijonga ukuthi abantu baphile impilo enjani engapheliyo kuphela nxa bemlalela so lapha siyabona ukufa kwaba ngumangenela ecebeni likabani likaNkulunkulu so ukufa akuveli kuNkulunkulu ukufa kwalethwa yisono njalo umnikazi wakho nguSathane so uNkulunkulu kavuni abantu ngokubulala uNkulunkulu uza yikho isizathu esiyawenza uJesu asuke ezovuna yikuthi kulabantu bakhe abafileyo abangcwatshiweyo okumele abuyazo njani azobavusa abathathe bayekhazini so uNkulunkulu kavuni ngokufa uJesu uzakuza azovusa abafileyo ngoba ukufa kakukho ecebeni kaNkulunkulu ukufa kumelana lentando kaNkulunkulu kweza ngenxa yesono. Ahle siqedise mfundisi uverse 17 kusiya ku20 khona phana kusambulo 14 ivesi ngu17 usiya ku20 sinanzele ukuthi khonapha kulamaqembu amabili avunwayo lapha kulabenze intando kaNkulunkulu laba bavunwa besiya ngapi ezulwini then kube sokusiba labanye okuthwa lapha kwabonakala bephoswa lapho kuchisa khona lapha echibini lomlilo so kuthi ukuthi umhlaba lo ekucineni kwakho konke uzasala ulamaqembu amangaki amabili kulabavunwa bevunela umbuso kabani kaNkulunkulu laba ngabalungileyo abangabangane bakaJesu abavumileyo ukuthi bakhethe uJesu njengenkosi lomsindisi baphile laye babe ngabangane laye bese kusiba labanye abangabahlamuki abazakhetha ukwala uJesu labo ke labo bazavunwa kodwa bavunela ungafunda lapha iBhayibheli ekuvesi ngu19 kuthiwa ingilosi yayisiphosa isikela la emhlabeni yawuvuna umvini womhlaba yawuphosa esikhwameni sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu so laba ngabantu ababevunela ukuyabhujiswa echibini lomlilo so umbuzo omkhulu ukuthi mina ngizaba kuliphi iqembu mina kumbe ngizaba ngamabele anjani amabele alungileyo yini avunelwa umbuso wezulu kumbe avunelwa ukuya echibini lomlilo. Mfundisi omunye umchumayeli wathi yena ikiliwane lizwa ngezinyo ledonki kunjani ukuthi uvuna sokunjani sokudlulile kunjani ngicabanga ukuthi nxa ukhuluma useze nje akula umuntu ongavuthwayo kunjani wonke umuntu uyavuthwa kunjani wonke umuntu uyachakaza kunjani wonke umuntu uyachakaza njengamabele avuthwe ungakhangela indlela ububi osobuyiyo yona abakwenzayo babenzela lokhuyana ukuthi sibili kunjani umzwa ngedwa usufile kunjani singathini ukuncedisa abantu kakhulu ukuthi inhliziyo zingabi lukhuni nxa umoya ongcwele ekhuluma njengoba sikhuluma siseze nje uthi wena uthi ngime eminyango ngiyaqoqoda kunjani phela uJesu kasuzazi uqoqoda yena ngokwakhe kunjani kodwa uqoqoda ngelizwi lakhe kunjani njengoba ukhuluma nje usincenga usenze nje uthi hayi bantu asi umubi kachi indlela kabani yakhe singancedisana njani mfundisi lethu umbuzo omkhulu ukuthi mina ngivunelwa ngaphi kunjani mina ngivuthelwa enxa umbuzo oqhakathele uthi mina ngivuthelwa ngaphi kuluphuhlangothi ngoba vele amabele lomfaba kakwehlukani kunjani kuze kukhanye ngesikhathi sokuvuna ukuthi lokho asobele lokho kunjani lapha indaba esitsho lokho esikhona phana ukuthi kulabantu abamele ukuthi kumbe bazabona ingilosi ime phambi kwabo ijumayeli bathi athi singaphenduka akusoze kube njalo uJesu le watsho njalo kunjalo so kufanele ukuthi nxa ivangeli silizwa utsho njalo uMahebheru 3 ivesi 15 ithi yona nxa namhlanje usizwa ilizwi lakhe ungayomisi inhliziyo yakho ivangeli kwesikhathi libuya ngento ozijwayeleyo abantu bakhalela into ezimangalisa ukuthi ngeke uzabonakala into hayi uNkulunkulu ukhuluma ngelizwi lakhe
kunjenje khonapha abantu bayasindiswa ngokuzwa ilizwi likaNkulunkulu abanye bakhetha ukulahla kodwa umthandazo wethu omkhulu ukuthi wena ozwayo la uvunelwe embusweni kaThixo ngoba yinjongo yokusakaza kwethu yinjongo yokuveza kwethu ivangeli ukuthi ungabi ingcenye yalabo abavunwa kuSambulo 14 verse 17 usiya ku20 ukuthi abaphoselwa lapho okuthiswa khona lapho kulolaka lukaNkulunkulu khona kasikufisi ukuthi kube njalo uNkulunkulu uyaqoqoda uNkulunkulu uyakhuluma ngelizwi lakhe njengoba nasikhuluma kanje awusoze yini uthathe ithuba elokuthi uthi Jesu ngiyakuthanda ngifisa ukulandela ngilandele iqiniso lakho eleBhayibheli. Mfundisi singakayiqebi indaba ukhulume ngento eqhakathekileyo ngamaqembu amabili kunjalo namhlanje asimabandla nxa ungahamba uyegugula ukuthi amabandla mangaki okubizwa ukuthi churches kunjalo uzabala uzudinwe uqina uyekela ukuthi churches abantu bezibethi bona hayi vele sonke indlela yonke yezulwini kodwa ke iqiniso ngelokuthi uthe wena kuyaba lamaqembu amabili kunjalo akwaphinde amaqembu amabili lawa akusadingi ma church akusadingi ma denomination sokungamaqembu amabili uze kube lula ngingapho nguthatha umzekeliso omfitshane ngithatha uCain lo Abel ngingathi bamela amaqembu amabili kule qembu lika Abela elithi lokhu uNkulunkulu awukhulumileyo siyakwenza asiyenze okwethu asiyenze ngokuthi sibona njani yili qembu ukuthi liyavunwa nguJesu lingena embusweni bese kusiba leqembu elika Abela elika Cain iqembu lika Cain lithi lingabuza ukuthi kukhonzwa nini kuya ngokuthi ubona njani kugqokwa njani kuya ngokuthi ubona njani kudliwani kuya ngokuthi ubona njani kodwa nxa sikhuluma indaba zeBhayibheli akuyi ngokuthi ubona njani kuya ngokuthi uNkulunkulu uthini so abazasindiswa liqembu lika Abela elilalela lokhu uNkulunkulu akutsho ezwini lakhe kodwa baka Cain uNkulunkulu uthi hachi baza kuvunelwa kolunye uhlangothi hachi olwakhe. Mfundisi ngifuna ukuthi ngiphinde mfake isawudo emazwini akho balaleli nansi ingqobe umfundisi asinika yona mina lawe sizavunelwa ngapi maqembu mabili indlela zimbili khetha namhlanje usaphila ulalela uNkulunkulu ulalela uSathane amaqembu mabili inkosi ayisiphathise sihloko zami sikhethe kahle sisaphila bathi bona ngesindebele nyama yembongolo khetha omthandayo uJesu emnyango uyaqoqoda lo Sathane lawo uyahuga eceleni kodwa khetha ukulandela uJesu uzaba lempilo enhle emhlabeni esiphila kiwo lemhlabeni ozayo sidibane njalo kuvikelizayo siphethe incwadi kaSambulo insimbi lezinye incwadi echasisa imbali lokuphela kwesikhathi inkosi ayibelani size sihlangane njalo siyabonga.